Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Saúde, Luis de Jesus Neno, husu profisionál saúde sira iha Sentru Saúde Nitive iha Bauknana, suku Bene-Ufe, atu fó atendimentu ba komunidade ho domin no tenke dixiplina iha servisu fatin. Ohin ami halo enkontru ho pesoál saúde sira iha Sentru Saúde Bauknana para fó motivasaun ba sira atu nune'e sira bele atende pasiente ho di'ak no dignu, ho domin, tanba ita-nia komunidade bainhira mai presiza ita kona-ba moras, ita tenke simu sira ho di'ak. Tanba sira iha problema mak mai hasoru ita iha fasilidade saúde. Lei hatete katak sé de'it, sidadaun sé de'it maka iha direitu atu bele hetan atendimentu husi saúde. Tanba ne'e maka ha'u enkontru ho pesoál saúde sira, nune'e sira bele atende pasiente ho di'ak no kapás, nune'e ita-nia komunidade bele simu tratamentu ne'e ho di'ak no kontente. Dirijente saúde ne'e fó hanoin ba profisionál saúde sira nafatin kumpre ierarkia servisu, nune'e bele hasa'e indikadór kobertura saúde. Ko'alia kona-ba dixiplina, nu'udar funsionáriu presiza dixiplina, tama tuir oras, sai tuir oras, i depois iha fatin servisu, tenke servisu didi'ak para hasa'e indikadór kobertura ne'ebé maka governu sentrál fó mai Sentru Saúde Bauknana, para ita bele servisu hamutuk atu hasa'e ninia kobertura. Ne'e importante. Iha biban ne'e, Xefe Sentru Saúde Nitive, António Fernandes Kait, promete kumpre orientasaun tanba rekursu umanu iha postu saúde Nitive sufisiente atu fó atendimentu saúde ba komunidade. Ha'u-nia funsionáriu agora daudaun, funsionáriu permanente, husi cleaner ba to'o médiku, hamutuk 22 pessoas. Funsionáriu kontratadu hamutuk 15 pessoas. Ami mós iha PSF malária, kontratu husi ministériu, na'in-neen. Ami-nia seguransa cleaner husi kompañia hamutuk, seguransa hamutuk 15 pessoas, cleaner hamutuk 14 pessoas. Entretantu, Sentru Saúde Nitive iha postu saúde lima ne'ebé fó atendimentu ba populasaun suku lima, hanesan suku Bene-Ufe, Lela-Ufe, Sune-Ufe, Usitakau no suku Banafi.